¿Quién ganaría en un enfrentamiento épico entre el león y el jaguar? Cuidado, porque el resultado no es el que muchos piensan. El león, con 250 kilos de fuerza, una mandíbula capaz de partir un hueso y un rugido que se escucha a 9 kilómetros. Pero el jaguar tiene una de las mordidas más fuertes entre los felinos. Puede perforar un cráneo como si fuera mantequilla. Si se encuentran, el león intentaría dominar con pura potencia y peso, pero el jaguar busca atacar al cuello. Pero dime, ¿quién crees que ganaría realmente?